pantes jagat Kediri keteka tekén jagat Wirasa. Ajahan pamargin Ida. Sampun rauh ring wates jagat Madura. Anda telah memasuki jagat Madura. Mapan daya niki anu ikanang lemah. Tapi itu mapan anu ikanang lemah. Oh, né mapan ada tukad. Jeroané dini. Ada anak adu cingak. Jalan-jalan. Ada bisa berjalan-jalan. Serius, serius. Ada tu, ada tu. Aduh. Wah, ada tamiu rauh, Mbok. Ada céwék tuh. Aduh. Anget-anget tuh toya, anget-anget tuh, mumpung ujan-ujan, rauh béncéng. Wéh. Halo, Pak. Halo, Pak. Man. Apa, Pak Man? Terus, ini di jalan kan, teman-teman. Pak, ya, ci bagian kéné-kéné, ci lah urusan ini. Ya, nak lo makamen apa mesero-serobong? Lo, lo, lo. Yén bakal ngomong, tuh, nak nyongkok, majujuk, majujuk. Adi nyongkok né majujuk. Nyorang ci nyongkok. Menina. Sing not, sing not né matan batis not. Eh, kadén cang nak nyongkok tuh né. Em perwadan. Nah, beli makamen ya. Hai céwék. Eh, nyi cang takonin. Takon, takon. Hai, lele, tekele, tekele, tekele. Hai. Pak Jero, Pak Jero, bro, Désak Rai. Désak Rai yang dulu di depan, tawang ci. Wajah tersenyum. Cara turis. Turis. Coba. Balik, balik. Banyak laser. Cara turus. Cek, cek. Nih, Mas. Né madan Désak Rai bégal adané. Bégal. Bégal. Apa bégal? Bencong gagal. Wah, gawat. Hah. Wéh, Pak Man, Pak Man, mana Pak Man? Pak Man cakep bangsek, mesti Pak Man kan. Pak Man. Paman, Paman Patih, né Pak Agus adané, né Pak Man. Pak Agusnya. Wéh, Gus, ayo Gus. Dong anu nelpon, né nelpon. Eh, awak kemudian kita masang lawang, Gus. Jaga awaké, awaké cekeng kéné. Ngéné. Patih, dané Rakrian Patih, cang ajin né. Ajin Ida. Benar. Métang lugra titiang, aduh Aji. Aduh, lembé, aduh, rauh mriki. Ida, kéné lho. Adi mik cai kabagi di. Adi niwang, Adi. Boleh nyemak kemik né mik cai kabagi. Tiang nak kampé-kampé, kéto pasti tiang kena, yé. Eh, né nyemak ini. Yén. Né. Panak, eh. Oh, panak. Panak, eh. Boleh nganggo kamen né, sing. Nggih. Adi serobong jerimban salo. Serobong. Adi kan panak, eh. Ini panak né. Né. Potongan itu, eh. Gelem né, gelem né, gelem. Ah, aduh, oyong. Eh, nah coba bawa né gelem né. Gendongan asané né. Wéh, sing nelik né gitu. Aja ngomong bangkiang né ngredek. Sing tadi gitu diajeng Gusti Patih. Oh, benar, benar. Gusti Patih dot. Tuh, di dalam dah. Aduh. Né madan body paralon. Apa paralon? Paralon. Parasayu body cara galon. Eh, sing tawang, ah, gedebong majemuk. Apa? Moglong buin lemu. Gedebong majemuk. Majemuk. Yén anu sebelah, Désak Rai, Désak Rai, kéngkén potongan ini. Né GP. Oh, GP apa? GP, GP gelem-geleman tuh. Apa GP? Wah, om kesama kena ya, ya, jadi Senopati Ujaning Kadiri Raja. Nah. Oh, aku, oh, ngerti, ngerti. Ngerti. Oh, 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 oh. Ngerti, ngerti. Apa orang, eh? Eh, ngawan. Eh, lelo ajak dadua. Oh. Ini nah, anak menyingkat satu né bedik. Oh, nyingkat. Oh, cara wah 5 menit jadi lebih yang. Nah. Kalau honornya tetap juga bisa lah. Ini bagus ngurusan aja. Ah, Gusti Patih. Dané Rakryan Patih Dulang Mangak Puri Kediri Raja. Aduh. Aduh. Kéngkén? Déwa tiang-tiang. Gantian apa? Ao, kan ngabuk itu kan. Payu ngantian ajak yang. Wah, ngantian jak ini ada kita. Mangkin tunas titiang ledang Ratu Tedun mriki ka jagat titiang iriki ring, Dirah Raja, dirah. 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 Niki mula. Anak, anak. Yén mula, yén mula. Yén ampun, yén ampun pang perintah becik. Adiang parah. Oh, sampun, aduh. Aduh. Ratu, Sang Ibu Tari, titiang nunas pangaksama titiang puniki Taskara Maguna, pepatih saking jagat Kediri Raja. Saking jagat Kediri. Inggih, Ratu. Waduh. Apa maka donian kita prapta kaya mangkin, sira Patih? Ring ulun biprayanira bipraya angaturaken kunang siwala pada. Siapa surah? Amin. Ada tiang-tiang tu bening. Pucuk di kita pulang tiba. Jangan turang suala patra lah itu. Nah, jangan sinaturaken. Ling kunang siwala pada i ulun matang awal. Sakémaon dadangan titiang nénten uning napi daging sesuratan siwala patra. Wah, sing perlu nawang, Bang, nini gén nawang. Nah, ampun sakti, Perlu, perlu. Perlu surat ampun uning. Iya, mek, mek kunang siwala patra. Iya, ambil siwala patra, Ratu. Ya, gua jadi demen kan kena nih, berai. Yakin kadén. Payu nganten. On ini, on unu. Nini, nunu. Apa nini, nunu? Nunu apa? Lé sepacem. Wajén, wajén. Ri sampun yan sira walunata. Wih, apa bacaan? Kaji merah ritual sira walunata. Kaji geni katibanin. Tanggal kuda, tanggal kuda. Kuda. Yé, kok marah-marah nih? Ada sekentan suara patra, tanggal kuda niki. Wih. Niki nemu. Dakara Maguna. Dakara Maguna mengep-mengep prapta malawanten kanang jagat nira. Mengkene sewaktu sira walu nata malawanten kanang Kediri. Wah, pangkaliang paran. Ling kunang siwala patra. Nggih, rita kata nulis menapi daging patra nih. Sira Déwa Prabu wani ngambil sira Diah Ratu Mangalih. Wah, Cokor Déwa nawang sing pati batal. Batal. Batal, aduh. Apa? Patih ni ngai-ngai. Ketawang ya. Yang patih ni ngai-ngai matiang, mati jadi. Ampun. Wah, iwo kita ngebuat. Eh, walu nantang dira. Yo, malu nyai ngomong gitu. Iya, iya, dadi sirang Baskara Maguna. Ayiwi satyan sira naranata ikanang jagat Kediri. Bang Dawang, nah, tiang pinaka utusan munut nyuwun penditan Ida Anaké Agung di Puri Kediri Raja. Nang, Cokor Déwa. Ya. Baskara Maguna punika. Wéh, Baskara Maguna. Manis di muka kéwala. Atin tu pait ketengka. Dong nyak-nyak teka mani. Bos. Bungut jas suluk, Cik. Bos. Ini resiko dari utusan. Gatin di kanang patih malawanten kanang Kediri. Hei! Mungkin lah. Ing ulun natan mawur bedene apa? Mengkene, yan kita mapawarah ing ulun kanti ring ingan. Antekakena yaya dadi sira Baskara Maguna bipraya muwalih amancut jiwa pamanantu. Nah, iya. Yo. Ngelarang emosi aja, mau balik, mau main. Apa adané to vaksin? Nuduh. Lén si malu liang, among kén liang. Among to ni madan suwet. Nah. Taskara Maguna, kita kari wong cilik Prabu kaya mangkin. Pas meremehkan gitu. Yén ing ulun wong cilik Prabu ing kéné natan sida ing ulun mendadi senopati balik. Yén mula nak cerik anggan dané Gusti Patih, sing mungkin dadi senopati. Yén dadi senopati, kéné demen masih uluk-uluk. Yén dadi raga ditu dadi pengedé milih uluk-uluk rakyaté onyang. Ih, bisa. Jak lawan, jak antam. Jak antam, nasi, jak antam, nasi. Aneh, aneh. Jak antam. Salah satu. Kewala paweruh sira Walunata. Tan urungan mangké Walunata beparaya. Mrista sira patih. Kewala mapan ya pinaka duta. Nah, niki unteng nih. Duta kawenang. Ulun bepraya. Masih tadinya kalahin utusan. Patut. Utusan gitu. Utusan. Patih Taskara Maguna, paulih kita mara wénten kanang kene. Ngolo antek akeno. Ing ulun yang pasti. Jumujuk menadi senopati. Matur kita lawan sira Prabu Kediri. Kurangan ya Prabu Kediri, ya. Sira Walunata tan suka dening kanang. Nah, yén kéto antiang. Ya. Amun kaya iki mari wonten. Ini Ratu. Aduh, ini, ini, ini.